Musi ri tshi kha ḓi bvela phanḓa kha ḽeneḽi fhungo, zwa zwino ri vha ḓisela vhupfiwa havho vhe vha rumela milaedza nga murahu ha musi ro vhudzisa kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook uri vhone ngeyo hayani vha vhona ndeme ya ḓuvha iḽi hu ḽifhio. Funanani Mukwevho wa Nzhelele Maluma nṋe ndi vhona sialala ḽi tovha tsiko ya u bveledzisa na uri ri songo hangwa ndavhuko yashu sa vhavenḓa, ndi vhona i tshi tovha ya vhuḓi uri ri i tevhele ri dzule ro ḓitika ngayo i ita uri muthu a ṱhonifhee a vhe na vhutshilo ha vhuḓi. Nṋe Tshilema u bva Tshisaulu thavha na Makumbane, vhundeme ha mvelele yanga ndi u ḓivha ndavhuko yanga nda dovha hafhu nda ṱhogomela na, na, na maitele a Tshivenḓa sa izwi ndi Muvenḓa. Nda dovha hafhu nda takalela na maambarele sa miṅwenda, misisi na malungu a hone. Ah, u ṱangana mudedzi ri na nṋe ndi muya ri tonga hafha fhethu ḓi ndondola. Nṋe ndi vhona uri vhundeme uri ri ḓivhe sialala na mvelele zwi ri thusa uri na ri gudise na vhana vha vho riṋe ri si hangwe na zwa uri zwashu ndi zwifhio ngauri zwashu zwi ri ita vhathu. Riṋe ri vha sa vhavenḓa ri tea u ḓivha uri ri ambara miṅwenda, ri ambara misisi, ri a tshina madomba, ri a tshina na vho malende, zwifasi. U ṱangana na maṅwe na tshithu tsho fhasi ya mekela tsha lovha nṋe ndi vhona vhundeme ha u ḓivha sialala ya mvelele uri muthu u tea u ḓivha hune hune a khou bva hone ngauri muthu ane a khou ḓivha hune a khou bva hone u dovha a ḓivha na hune a khou ya hone tshi ri vhathu kha ri ḓi ṱangise nga mvelele yashu sa vhavenḓa. Vhundeme ha mvelele ya vhoriṋe sa Vhavenḓa ndi mafhungo a uri Ri si hangwe vhubvo hashu, ri ḓivhe zwine ra tea u ambara zwone zwa sialala ḽashu, ri ḓivhe miroho ine ra ḽa yone ya Tshivenḓa, ri ḓivhe na kuambele kwashu kwa Tshivenḓa ri si kulaṱe na luthihi.